Iti agtultuloy a panangipapaay ti JCQ ANSAGAY Foundation. Babaen iti panangidadaulo dagiti executive producers ada Mr. Amante Ansagay ken Mrs. Odette Ansagay manipud iti Reno, Nevada, USA. Ket sabali manen dagiti naipaayan ti tulong ada dagitoy ket mismo nga inyawat ti JCQ ANSAGAY Foundation team. Tinagbalin nga sponsors iti karaytoy a gift-giving activity ti JCQ ANSAGAY Foundation ket the Mr. and Mrs. Romeo Ancheta manipod iti Delano, California, USA. Napalausmet ti panagyaman dagiti naipaayan ti tulong ken ditoy iti inda panangipadanon dagiti mensahe da karagiti nagbalin nga sponsors ken dagiti mangbukbukel ti JCQ ANSAGAY Foundation pakairamanan dagiti agkakabsat nga ansagay manipod iti mainland USA. Iti agundaway gagayom kaya nakabsat ket mismo nga dato iti pagtaingan ni Mama Gloria Iniba maripod iti barangay 52B iti syudad ti Lawag. Medyo narigatan tayo nga ng birok deti pagtaingan na nagsubli-subli tayo gagayom ken kabsat. Anyway, kadit agundaway ti makiyasar sarita kanya na ken alaen ti panagyaman na iribiyang ti JCQ ANSAGAY Foundation babaen iti panangidadaulo dagiti executive producers tayo ada Sir Amante Ansagay ken ni Ma'am Odette Ansagay manipod iti Reno, Nevada, USA. Naimbag nga oras mo, ma'am. Kasta mo kalayo, sir. Okay. Kasana iti panag-aamoyo kada Sir Amante kada Ma'am Odette? Ay, dati kay sir ko, taga Sangilak, ngum idinabalo akon, sir. Sinurot ko, dagiti anak ko ito nakaikamkamangan. Dahil so nga, nakadalo na ito barangay Lataag, sir. Ngum dati, ijati nakayan nakak, ijati maklak, ijati yung parents ko, sir. Kun kapsat ko, dagiti agaran family, jay. Kakasinsin ko, darom yung anseta, sir. Dagiti mat lang well, tayo so dati may isang sponsors dito. Kun may sa ni kumpadre Matda ken ni Kumari Betty ket ko kumadre kumpadre ida tain anak dati may kaduang anak ko nga isunak ket may sa nga dialysis patient cancer nga isunak ka ada isuna ito balay ti memot si marungkar tagaputa agsaksakitak sir ket memot si marungkar Okay. so nga ada ito balay tatta sir. Yes, tayo may isaritam ka rito na iya pa ay kada kayo, ma'am. Umuna ti amin agyamyaman na kinapo Diyos ta nakagting ni Sir Joey dito na numunga abong ko ket da kayo Ma'am Odette kun lalo king ka Sir Amante Ansagay lalo da kay amin nga pamilya ket hanak nanalinda da kay amin naganak ta ado kayo ket jak hang kumi kayo sa amin ket Sponsors ta tama. dagiti sponsor sa agyamyaman nakada kayo kakabsat kada ito tulong yu kanyak nga dakkel unay kapag yamanak kada kayo ket ala ni Apo Dios ti mang tatigiret ken pigsayo ken kastamot nga manayon nga panagbiagbiyo kakabsat at adun to pay ti padak nga marigrigat nga kay matulungan agyamyaman nak Apo ken nang nanguruking ka Sir Amante dakay amin sakti may nga pagmulmulaan dati bawang damanong Santos kin namang Elma idi damang Melanie Echeverria tatta iso da awing nga pamilya dananang ken tatang ko idi kwa Sir ket iso dati agbaybayo ti idi bayo idi pagay pelang iso ninanangkot ni mapan agtaltal tagun agbaybayo iti pagay datatang ken nanang Ano nga tawin idi, ma'am? mga 1970s ingat itis ma'am idi adapay won idi adapay lang danana linda ditoy da kami ti mapan agmumurat ti bawang da idi ken hangko nga pulos nga malipatan ko DJ manipod idi babasit digi anak ko serket ko tipag pagbibiyagan mi di ko serket inak agal-ala ti rabong irap dijay tapos inak ipaspasukat ti bagas kadanan na linda tapno laang anda ipakan ko kadagi anak ko idi ko nga ser nga talo So nga haan yung nga nalipatan haan ko nga pulos nga malipatan idi sir tapos dakam tag mulmu idi ko sir dakam tag mulmula ti amin nga pamulad dala so naman kun lalo ti bawang lalo ni Manang Elma ken ni Manong Santos isudat naguubara pagamo tayo kat nalawang amin ti talon ti Ansaga won sir isudat ti may nga kalalawa ani ti barangay Sangil sir digital talon da sa adu ti kukukwada may isar sarita nukunak nga isudat ti may nga kaslang
Nabang ko nagumumbiyan nga may panggapti pinagsilpi kada kami di ubing pedagan na ko sir kit mabalin lonoy so nga ang kupos nga nga malipatan good sir. Ngayon, idi adadat American, adamat lat pati communication. Uwan sir, tanong sumang pati nanalin do ko sir kat agigita kami madata sa ni email da sir ni Ma'am Garanya kat nadukot latta kada kami sir at dati nga ron nga na kami tiya pa nagubra kada giti talon da idi. So, mensahe. Agap-gapas kami man nagmumula kami pamura naman tila so nakadabawang na kami latte di ko sir may saklat. Uwan sir. Isumat lang adbita kay nalipatan. Ninanang ko sir idadapi nga biyag isupit ni may nga para labad di ko sir. Idadapi nga biyag ni mother ken ni father ko sir. Timan nga rod mensahem kadagiti agakabsat nga ansagay nga adayjay mainland USA kang ro na dati mother da napigsapay lang at tumultulong kadagiti padang medyo na kurkurang lang iti kasapulan da inaldoldo. Kada kayo na nalinda agyamyaman akti in pa yung nga tulong kanya kun agraman di sibubukon nga pamilya kastamot kada kayo sir amante Odette da kayo mang Shirley da kaya amin Israel agyamyaman ak ading aros da kaya amin ading agyamyaman ak timpa yung nga tulong kada kami nang runa kanyak adik tahanak mat unay nga makawan banlugan tada akmat tinadan makot pinay nakana nga nasakit adik Diyos unay agina kada ito yung tulong yung kanyak adik jak na makasupsupa pakti kung dungdunguyo kada kami Okay. da kayo amin nga Ansagay Foundation nagyamyaman na kada kayo amin nila kastamot tinay family Odette pakumusta am to dananang kantatang mo anak ko nakikita kayon tumanon Diyos ti agina sir. Okay. Okay, dajeti panagisarsarita tayo ni Ma'am Gloria Iniva gagayem ken kabsat manipod iti barangay 52B iti syudad ti Lawag. Ika dayto nga episode ti gift-giving activity ti JCQ ANSAGAY Foundation ket dua dagiti inikan the Mr. and Mrs. Romeo Ancheta manipod iti Delano, California, USA. Ditoy anagyaman met dagiti maikadwa ana ipaayan ti tulong. Thank you. Tay paibo nga tulong kanya grocery. Ay sabi ka na kanya apo ti piayo nga agsapsapul barok sabi ta malagi panak budlaan. Check ni antimbasyon barok. Thank you. Ha? More blessings ay kung kanto pa Christmas ko ay kana apo te kirod yon. Dakilunay nga panagyamang making ka barok. Sapay ko na kumatatulungan nga nakatiapo nga manayon tay aming agbyag agnanayon ko nga makalaglagit kayo kada kami na narigat ti biyag dito Pilipinas nga amuyo mo day tangatan takkel nga panagyaman making So, pagyamanan tayo digiti so aming sponsors iti karayto nga JCQ ANSAGAY Foundation ta sapay kuma tadadupay digiti ti matulungan nga isoda ket kasapulanda iti basit ko na tayo gagayem kabsat nga madakkel nga makatulong kadakwada iti inda panagbiag iti inaldaw-aldaw mga ka JCQ ANSAGAY Foundation.